Papiando cu UNESCO, nos ta papia over di media literacy, cu na Aruba, vooral hobennan no sa hopi kico ta prensa y kico ta media. Esey a pone nos pensa hunto kico nos por haci pa trece un programa cu ta involucra e ban bisa e idea tras di kico un periodista ta haci, pero tambe pa nan por desaroya media skills. Asina ey nos a bin na idea cu mi por a crea un programa, e ta e prome programa na Aruba cu ta eigenlijk duna un, ban bisa, un base di kico ta periodismo, pero tambe e parti di practica di media skills, dus con pa bo haci un video, con pa bo saca portret, kico ta editing, kico ta eigenlijk haci un produccion. Den esaki, e ta e prome programa, dus nos ta sa con esaki lo turn out. Nos a haci gratis y pa tur hoben entre 12 cu 16 cu kier aplica, nan por aplica y nos tin un grupo hopi diverso. Nos a cuminsa cu 13 mucha, cuatro a cay afo, nuebe a keda aden. Y mi ta hopi contento di wak con nan echt kier a bin e programa. Paso e ta un programa cu a cuminsa di augustus y awor cu na december el a culmina. Ta interesante, ta bon, ta informativo pa muchanan y mi edad nan conoce cu media, cu e periodista, cu podcast cu esey nan, pa introduci nan for di trempan na esakinan. Ta un bon idea, bon programa. A mi a hopi leuk, vooral e activiteiten cu nos mester hasi. Nos a bay hopi caminda, cu nan mes na Aruba y nan bo ta wak kico tur bo por haya sa di Aruba den unda mes bo ta biba, anto cosnan cu bo no ta sa. Bijvoorbeeld, bo ta bay lugar nan unda nan ta bisa bo, bijvoorbeeld polis riba awa, esey ta guardacosta, esey si ta hopi leuk pasobra mi ta haya nan job hopi interesante. Prome mi pensamento ta mane ai e con kita home coi gangs cu cierto hende ta like sa, pero awo como asina mane mi ta actually hopi interesa den con ki y mi lo tin gana di sigui haci cu den futuro y tambe como un trabou bisa verdad. E parti mas cu mi gusta ta e table talk. E ta masha leuk pasobra bo ta conversa cu tur hende bo rond y ami a siña hopi cos papiando na e table talk tambe. E 4 luna aki ta hopi bon. Nos a bay diferente caminda. Nos a bay Telaruba, Brandweer, nos a bay Kustwacht, nos a bay Garden. So, e ta echt un bon les. Si bo gusta, gewoon bay p'e, no worry ki hende bisa bo, gewoon bay straight p'e, pasobra e ta un cos, si bo gusta, bay p'e. Nunca no give up. E grupo aki ya caba a bisa mi cu nan lo kier sigui, dus otro aña nos kier si nos por sigui traha topico, nan sigui traha produccion, pero esey ta algo cu awor cu nan tin cu habri con nos por sigui, pasobra nos kier con pa haci sostenibel.